Wadidaw, wadidaw. Lihat teman-teman. Di sini banyak sekali mainan mobil-mobilan teman-teman. Wadidaw, banyak sekali teman-teman. Ayo teman-teman, mainannya kita buat ke dalam toko yang panjang ya teman-teman. Wadidaw, wadidaw. Lihat teman-teman, ini ada mainan mobil truk keren teman-teman. Mantap sekali. Kita muat teman-teman. Asik. Wehehe. Ini mobil forklift. Mantul seruntul. Nah, lanjut. Mobil well-loader teman-teman. Keren sekali. Wah, ini mobil truk derek. Widih, mantul seruntul. Nah, yang ini lihat teman-teman, mobil truk pembersih jalan teman-teman. Keren, mantap. Wehehe, mobil truk pengangkut sampah teman-teman. Mantap sekali. Nah, lanjut yang ini teman-teman, mobil truk tronton panjang. Keren. Wehehe, ada mobil balap McQueen teman-teman. Mantul. Kita lanjut. Ini mobil ambulan teman-teman. Widih, mantap sekali ya teman-teman. Wehehe, ada mobil polisi teman-teman. Keren. Nah, lanjut yang ini teman-teman. Ini tank baja teman-teman. Mantap. Wehehe, lihat teman-teman, ini panjang sekali teman-teman. Widih, ada kereta api cepat teman-teman. Wow, keren. Wehehe, mobil patwal polisi teman-teman. Mantap serantap. Lanjut. Ini mobil PLN. Keren. Wehehe, lihat teman-teman, ini ada mainan excavator teman-teman. Warna biru, mantul seruntul. Wehehe, lihat teman-teman, ada bus gani teman-teman. Mantap serantap. Wahaha, ini kereta Thomas teman-teman. Mantul seruntul.
Nah, lanjut. Wehehe. Ini mainan mobil pos teman-teman. Keren sekali. Lanjut yang ini teman-teman. Widih, ini ada mainan mobil klasik. Widih, mantap sekali ya teman-teman. Kita lanjut teman-teman. Wehehe, mobil truk towing muat mobil. Mantap. Nah, warna biru kombinasi putih teman-teman. Ini truk tangki Pertamina teman-teman. Mantul seruntul. Mobil truk tangga pemadam kebakaran teman-teman. Keren mantap. Wehehe, lihat dari teman-teman, ini juga mobil truk pemadam kebakaran teman-teman. Mantap. Ini mobil truk molen, keren sekali. Wadidaw, ada mobil paket teman-teman. Keren. Lanjut. Wehehe, mobil truk molen teman-teman. Mantap. Lanjut yang ini teman-teman. Widih. Ini mobil truk tangki teman-teman. Keren sekali. Nah, ini juga panjang sekali teman-teman. Widih, lihat teman-teman, ini mobil truk tronton tangki teman-teman. Mantap sekali ya teman-teman. Kita kumpulkan. Wehehe, yang ini rodanya besar teman-teman. Widih, ini mobil monster. Mantap. Lanjut. Wadidaw, mainan eksavator teman-teman. Widih, ini warna oranye teman-teman. Mantul seruntul. Wehehe, mobil balap teman-teman. Keren sekali. Lanjut. Widih, lihat teman-teman, ini mainan mobil polisi teman-teman. Mantap serantap. Wehehe, ini ada mainan mobil truk towing. Keren. Nah, ini si hitam teman-teman. Wehehe, mobil bus tolalet. Mantul seruntul. Lihat teman-teman, ada baling-balingnya teman-teman. Wadidaw, siapa lagi kalau bukan helikopter. Mantap. Wehehe, ini besar sekali teman-teman. Widih, mobil truk pengangkut sampah teman-teman.
sekali ya teman-teman. Kita kumpulkan. Lanjut yang ini teman-teman. Ada mainan mobil Lamborghini. Mantul seruntul. Wihehe. Ada mainan mobil Basarnas teman-teman. Keren. Nah, kita lanjut yang panjang teman-teman. Wadidaw, mobil truk tronton kontainer teman-teman. Mantap. Wehehe, lihat teman-teman, ada pesawat terbang. Mantul seruntul. Wadidaw, mobil monster. Mantap serantap. Wehehe, mobil Slender teman-teman. Keren. Nah, lanjut yang ini teman-teman. Ini mainan mobil truk peluncur roket. Mantap sekali. Wehehe, numpang teman-teman. Mainan motocross. Mantul seruntul. Wehehe, yang ini yang terakhir teman-teman. Mobilnya besar sekali. Widih, mobil truk tronton pasir teman-teman. Mantap.